Saluton cari, cari, bonvenon al nia lasta semaino della videoserio Cronvirus tempe vivi. Do fakte mi estas filmanta nun dum la semainfino, pluvas. Kai estas iom da vento, sed per mia nova microfono verŝajne mia voĉo estos sufiĉe komprenebla. Do, vi jam vidis hieraŭ epizodon kun niaj karaj gastoj Kaito, kaj mi volas ankaŭ danki Giulia Vitale, grafikistino, kiu helpis al mi en la polurado de la video kaj de la aŭdkvalito, kiu ne estis tro bona. Fakte, bedaŭrinde la mikrofono ankoraŭ ne alvenis kaj la uzo de Skype ne estas la plej taŭga por tiuj aferoj. Kaj ja, mi volas iomete danki vin ĉiujn, ĉar baldaŭ ĉi tiu aventuro finiĝos. Ĉi tiu estas la epizodo 62. Kaj mi ne havas multajn reagojn de vi lastatempe. Kaj pro tio mi volas demandi vin reagi dirante kiamaniere vi konsideris pritaksis ĉi tiun videoserion kaj aparte ĉu tiu videoserio helpis vin dum la plej malfacilaj momentoj de ĉi tiu pandemio, se vi volas. Nu, tio estos donaco al mi kaj mi ŝatus kolekti viajn reagojn por la lasta epizodo, kiu estos retumiti gota en vendredo, vendrede, yes, vendrede. Vendredon mi sendos la lastan episodon, kiu nestos ni diru kutima. Nu, mi volas montri al vi ion. La bellezza della urbo. Mi tresciata c'è un angulon che è anche lì a flanco. Estas tre belle kai ecce chiam la vetero ne plensunas mi pritaxas la Urbon tre fascina. Nu, jam tempesta por saluti vin kaj restu kun mi, restu kun la Zamenhofa medito, kun la muziko de Paolo Giglione kaj ni revidos nin poste. Ĝis. Saluton, cae bonvenon al nia nova medito. Hodiau mi volas legi cun vi nepresitan leteron
al signor Thorstenson, islandano, kiu scribis starigis demandoin al Zamenhof, kai al kiu Zamenhof respondis en 1900 hoc, pardono, 1906. Temas pri la lettero 211, kiu trovigas je pagio 122, kai mi legos el pagio 123. Li starigis kelkajn demandojn. Ni ne scias la demandojn, tamen ni povas kompreni. Estas ok respondoi. Respondo al viei demandoi. 1. La elparolado della vocaloi devas esti nec tro longa, nec tro mallonga. Exemple, i devas esti elparolata iom pli longe ol en la germana sin, cae iom pli mallonge ol en rise. 2. La nomo de bestoi signifas ancao la viran sexon, la vorton viro, esempio, bovo viro, mi aldonas nur en ocaso de extrema necessezzo. 3. Vi devas diri la patrino diras che scia filo venos con sia infano. 4. Folio estas usata in ambau sensoi, por du pagioi en libro cae por papera tutagio, havanta, tec ses pagioin en hoc formo. 5. Por caresai formoi oni povas usi cie, nie, cae ancao et, patreto, patrineto, pacio, panio. La cie ca nie estas usate nur en nomoi ca en patro ca patrino. En cioi aliai ocasoi oni caresas per et. Ses. Por pflanze oni povas usi crescagio ca vegetagio. Sep. Corto povas esti usata por la tuta loco occupata della loggeio cune cun la construatagioi. Interesse. Ne construagioi se construatagioi. Hoc, mia gepatra lingua esas la russa, sed nun mi parolas pli pole, cae mi nomas mi ne russo, sed russuiano. Nu, vidu, ciui informoi, ciuin oni trovas en citiu lettero, estas ne novai. Zamenhof, parolis pri tiui aferoi antaue. Sed la mi la interessa punto estas alia, ne la novaggio della la novezzo, pardono, ne la novezzo de la informoi, sed la stilo. Do la clarigo estas iomete secai. Char Zamenhof volas eviti la riskon esti miskomprenata. Kai mi ŝatas tion multe. Tro ofte en la lingvaj diskutoj kiuj estas plejparte leksikologiaj en Esperantujo nuntempe, do leksikologiaj signifas ke vi diskutas pri la maniero diri io ion aŭ alian aferon. Exemple, ses per pflanze oni povas di usi crescajo kai vegetajo. Punto fino. Tio esas la afero, ĉu ne? Do, kai ankaŭ vidu, estas alternativo en la du. Ni ne diras uzu tion. Punto fino, mi decidas. Lingvo ne apartenas al Zamenhof, kai oni povas vidi per ĉi tiu letero. Li parolas pri opportuno, pri nese, extrema nesezzezzo se vi devas vere specifi aferon, bone, sed alicase lasu la lingvon malpesa. Do, kai ancao, compreneble, li tre leggere, sed tre clare diras che li ne nomas sin russo, sed russuiano. Però, vedo, mi pensas che ni povas lerni de citiu lettero, chiam ni devas respondi. Cai
kai al komencantoj kai al ex-komencantoj kai ju pli vi lernas Esperanton, des pli vi ricevos demandojn de duonfluaj parolantoj. Kai ni havas respondecon, kiam ni devas respondi al ili. Kai doni klaran, tranquillan, respondon, esas laumi tre opportune. Nu, jen cio por hodio, kai ni revidos nin morgau, kiel ciam. Antauen, sen fine. Mi varme speras che vi consideros mian proponon seriosa che mi attendas ben reagun. Do, ni revidos nin morgau, compreneble ancora? Kai, ja, ancora ci semaine. Estas tempo por reagi, kai por diri al mi ion kiu mi povas utiligi en la episodio imem. Carai, duona masteona di ciui, regis morna.